Keima life experience a jong chomcha ka ga pe kho nom in. Kum 2 lai in ka sim in. A kum khat a chun ka hung fail in na. Class 10 ka sim a hin. Class 10 ka sim a hi khat vei ka hung fail in, chulai mun a. Ale ka hung fail a hi, ipi lung ka gel ta em tia hile. Ka lung a chun, thil dang ka gel poi na. I can try this, ka ti kit in. Tua ka sei nom ni, no, kuma kan sei nom. Kum 40, kum 50 a ka sim ngai le na, class 10 ka toh toh in. Ijat chu ka sei ham tia hile. Ni min tin khan tup tah tah ti ngai le. Kilolhing teitei ti ka sei lou nom in. Ka sei banga chu lekha thim mo pen pa chu Pathen lungset jal a ani ve na kan pi a le ka hung pass ta. Numei ho jong lam thanum jong de na a kihoisah ta ta jong de. Oi a hoi moi ba kihoisah de. Sa ho jong chu a moi ba. A da ni jo jem chu. A thai da ni ma lo a go a go na kya kya sa na. Phat khat teng le chulai a um chim mo ve na tin, um he jong leu chun, phat khat teng le nang pot tho tho ve. Ahi chu a bana bana cha le na. 11 na sim diu, 12 na sim diu, BA, MA bana bana hung cha le. Point tamtah kan mix e o. Ahi chu mi tamtah na mu ve. Lunggel tampi keng kan um diu ve. Hiche point tamtah kan sei la, kona chu point khat beh chu nangin na kimat kha na lekha simna chu, hiam, nang kipu ke ba lo na, nang tamtah kha ba lo tia. Point tamtah kan la ko na. Board exam board a na chi kha na. Na hilou diu khat chu, Pathen a khat nang khat, khat nang koi tang lo. Hiche kum le Pathen koma tang tang lo na. Na den tilkhou mo ven. Hiche tilkhou lou nau hi ipi jeh ham tile, ngailutna jal ahi o. Ngailutna jal. Ngailutna bou ahile, imacha hi akibol jouse hi phachom lou hi. Hijongle ngailutna um ding ahi. Mi jouse hi atam lou a hi hoi jing hi. Lolhing ji hi, hi kasei lou na. Ken, patun ta kan tilkhou na diu din taona khat mang ken kati na. Tao. Ka kipah uve Hepa, na lungset na le, na ngailutna tilkhou na ichai ven. Pakai nangin, kei le kaloi ho, chulai mun a neipui tauvin. Chuni ban in jong Pakai, phat in jong Pakai, jong jou kit tauvin. Tu phat in jong Pakai, macha, samtah, keima. Chulai mun a hin ka ding ta. Pakai nangin tu hin, ka naote ho, hin tilkhou ding kahi. Keima life experience a kona Pakai, samtah, samtah. Ka hin seidoh ding ho hi Pakai, nangin. Ahin seidoh ding, ka samtah ding jong. Ka lunggel tu ngaito ho, Pakai nangin. Nidang a sang ho hi jol ka jol in Pakai phat in nei manchah peh lang. Ka hin seidoh ding ho jouse jong Pakai. Ka seidoh le kichai jing lou va Pakai. Ka hin seidoh banga hi Pakai, ka naote ho hi. Alunggel ngaito uva, alung a kichin jing uva. Ahinkho uva, achepi thei u le Pakai. Adihsah a ding a chulai kin um sung uva Pakai. Alunggel ngaito nauva, phatna hung pan thei a. Lunglutna hung pan a, alekha sim nauva Pakai. Phat khat teng le, ahin losah tu hung pan thei ding. Hiche ka thu kahin seidoh ding ho Pakai. Kei in jong Pakai, ipi kahin seidoh ding ham jong kahe poi. Hijongle nangin pa nasa naseidoh ding ho. Neiseidoh sah ding ho, seidoh ding kahi jin. Phat chomcha, ka kimanchah na lung sung uva hi. Alhagao Theng a neidinpi ding a chan. Hiche ho jouse chu na ka thang kibopsan. Ka Pakai Jesu min in ka tao e. Amen. Pa chu vui jat thun na, ni na, bole ne pa ne tin, vui ne kum, nang ni Pathen ngai ven na, sir pa um ni jong le, lungset tah in, hao te hon nang ni ngai ven na. Hiche chu ka chiu va hi le, kichai jing tan na, kichai jing tan, kimu nung le jong le ven. Hiche bang phat na hi kimu ta u hi in, phat man tam lai, chomcha ka ga seidoh nom masat na, hoitah in ngai uvin lang, nangho dinga thil phachom tah, ni sei ngai uvin. Phat hi aman tam dan dan hi, tulai tah jong hi, gal nei u chu, gal nei u hin, te Meitei gal hi na, he su keu hin. Chi Meitei gal a jong hi, thi amang jong mi tamtah tai na, gollhang hangsan, u te ho, tamtah na tai. Ilou le ihet kha ho jong tamtah, iloi ipa, i u te ho jong, i pu te ho jong, um ding ahi. Hinla, hiche jouse a kona Pathen in eivendoh na, nangho jong, keiho jong, tuna hung pang hung ba, ivendoh ba hiche lai muna, nangman lekha nasim thei u hi, navang phau hin. Hitabang phat man tam dan dan hi adih sana, tuna iga suhkhom pau hi na. Sum le pai a jong sei bang chu toh ding hile, hichu jou lou ding. Chule tunia itilkhouna ho jong hi, sum le pai a toh ding hile, hichu jou lou diu ahi. Hijeh chun phat aman tam dan dan hi tuni phat nau hi. Hijeh chun tuni ikimanchah nau hi, Mose hi sao pou te ti hi, kahin seidoh nom ahin, phat man tam dan hi, kahin seidoh in tin. Phat man tam dan, miching mithem hon asei in na, hitin asei uvin. Phat man tam dan dan chu, tuni nikho kiti hi i vel mu thei kit lou ding ahi jeh chun, tuni nikho, hinkho na man hi, achaina dingin mang in ati chu. Bijai ta chu sei ham tia, tuni nikho hi, nang a ding na hinkho a dingin, achaina dingin ga gel a chun, ipi na bol dem na. Hiche lai a, na kom na vel a, na loi ho chu, na kinapi dem, ahilou le, na lhase sah dem, na lhase sah lou ding hi, koima in lhase sah lou ding hi na, lhase sah ma la la, i bol na va hi thom tho diu dan chu, if today is our last day na, chule sina ding a. I kingailut diu dan dan chu, ipi ham, loi pai koma sum pai jong le, loi pa ham khat, loi nu ham khat ban chu, i ngailut dan pa kisei de na, loi nu loi pa, ka hin ngailut dan dan hi, tuni hi kei a dinga, ka hinkho kichai ni hi ta in. Na ti ding, na ngailut ho chu na sei ding. Koima cha na lhase sah lou ding ahi na. Hijeh chun, phat na man tam dan dan chu ka ga sei lou nom ahi na. Tuni nikho hin, phat na man tam toh lhon a hin. Lai camping na mu hi, keiho jong phat khat lai chu ka hin tu ahi tan. Hitabang phat hi, ahah dan hi tamtah ka he in chule, anop dan jong tamtah jong ka he in. Ka sei kit lou ding ahile, tuni ka loi ho, hung khompi ho jouse toh hin, kei dinga jong hi, kei hi, kum 2 experience ka hi na chulai mun a hi. Loi te ho hi kum 1 experience ahi uvin, kei hi kum 2 experience ka hi na chulai mun a hi. Camping hi kum 2 ka um in, keima life experience a jong, chomcha ka ga pe tho nom in, kum 2 lai in ka sim in, a kum khat a chun ka hung fail in na, class 10 ka sim a hin. Class 10 ka sim a hi khatvei ka hung fail ahin, chulai mun a. Ale ka hung fail a hi, ipi lung ka gel tam tia ahile. Ka lung a chun, thil dang ka gel poi na. I can try this, ka ti kit in. Ka bol thei kit in ka ti chu. Ipi jeh a ka bol thei kit in ka ti ham tile. Thil khat chu i tup tahtah ding ahile, kilolhing teitei ahi, ti hi ka sei lou nom ahi. Kei hi lekha, ka sei kit lou ding ahile, class sunga jong hi themmo pen kei chu. First terminal a jong ka fail chu. Second terminal a jong ka fail. Ale, half year na final jong. Abona exam, school a exam kibol jouse a ka fail chu. Ale, ka sei banga chu, board exam jong kan bol uva le hen. Board exam jong ka hung fail ta chu. Exam jouse a ka hung fail ta. Ale kum khat chu kei a dinga chu hope um talou chu na. Chi dinmun a chu ipi lung ka gel am. Mi vet dinga chu, lekha themmo ti mai teu chu. Ahilou ahile, hetna jong anei poi. Lekha kum nung kia kai in, ahilou le. Attendance jong a full khatvei cha absent phalou, absent phalou. Ahivanga chu result ama chun a fail e ti mai teu chu na, mi kim khat a dinga chu. Ahivang ken ka lung a ipi ka gel am tile. Ka lung neo lou ahi na, tin dinga sei dinga chu. I can do this again na. Kum khat, kum ni, kum thum ijat hi jong le ka bol kit e ti chu. Ale, Pathen lungset jal in, kum khat hung kichai tan. A kum ni kan sina dinga hin, school mun a hin ka hung tan ahile. Camping a kum ni a dinga ka hung kihung tan. Ka hung ni jan a hin, hiti chun, pa ka nung tan ka hung kit in na. Ale, Sir Sang in ipi asei em kei koma hin, khat ni tan do, question in do chu. Pa Boi, tukum hi a kum ni tan na, nanga dinga. Ale a kum ni a hin, hung fail kit le chun, na thah sim kit dem, ahilou ahile, nanga pai de tam, ati na, hiti chun question ahin dong tan ahile. Apat pat na chun, pa tah in, lhase lou in na, kipah tah a khoni tu kan ka ven, ka sei tan ahi. Sir, kei dinga, tua them them a hi, kilung neo ding ham na, kati. Hinkho ka nei laisia, Pathen in ka hinkho damna eipeh laisia, last year ka pass a ka hiche lai mun a ka sim te. Kum khat kum ni fail chu athupi poi. Kum thum fail a ka sim te, kum li kum nga hi a ka sim ngai a ka ti chu. Kum 40, 50 hi a ka sim ding ngai chu. Hichan gei a chu ama koma ka sei talou na. Hijongle, tua ka sei nom hi na, koma kan sei nom. Kum 40, kum 50 hi a ka sim ngai ding na, class 10 ka toh lou. Ijat chu ka sei ham tia ahile, mihem in thil khat hi tup tahtah ti ngai le hin, kilolhing teitei ti ka sei lou nom. Ka sei banga chu lekha themmo pen pa chu, Pathen lungset jal a, ani veina kan pe ahile, ka hung pass ta, ka hung lolhing ta chu. Ale, hichea kan sei lou nom chu ipi ham tile, nangho jong tuni nikho hi kei tabang banga hi, lekha athemmo pen pen a kigel jong nom diu chu na, um chu na. Class sunga hi music kim chu, sports lunglut mi jong um chu. Aban le, numei ho jong lam thanom jong um te na, akihoisah tah tah jong um te. Ahoi, ahoi, moi ba kihoisah te um. Sa ho jong chu, moi ba, ta mi chu jeng chu. Athai le ma lo, a bo a bo a kya kya sa na. Camping sunga hi ka sei lou, na kan sei ta mai to, na mi ma chu. Camping experience a kan sei dia na. Camping nam na ba hi. Amun amun siang nam diu je pasal ho. Jingkah la tho la bu siang nam diu na. Sir pa, Sir Sang in mol kichai ta, mol, hem, ba mol ta ta lo la ko ba zum bo, hian bu ta, mi kham nom ni chu. Bang ta lu na mun a, dream. Nga, SN a ka ta ham. Ni ma ta ta chu ani lai chu. Chu mi jong si me na, ken ti ngai. Ki ba sa cham lo ye, mi ho ye. A bo na complex so ke. Asei chu, neokhat, hiche tahsa lama sei jong ma chu, lhagao lama jong na, athim mi tah tah jong um diu chu. Bible toh kikhen lou na. Min lekha sim le, athim a Bible sim jong um diu chu. Um diu chu le, ni khat ni ni de. Sam kei kei diu. Taona jong, pon tho, um diu chu. Na, akim khat chu, sa sei sei. Na, anu apa le lo dang na, mi ni ko ma sa, anu na ni khat da, anu ni khat, na pa ni khat, ti sa, sei sei um be to, tu chu thum kit ding na. Ka sei nom pi pen chu, lekha lam koi na chu hung lut leng na. Hiche lekha na sim nauva hi, kei tabang a hi, lekha thim, thim mo na. Na kigel u chu, kei tabang a lekha thim mo hung ta pon na ti ni hung ti chu. Leiset chunga kei tabang lekha thim mo, ipi dia lai ka hung pi nam mo, na kiti diu jong um ti chu na. Na kigel neo ni pen u jong um ti chu. Ahivanga, asei nom pi pen chu. Hiche lungneo na ho na, hiche hahsat genthei na tu ho hin, khonung le na hin lo sah diu, na hin lo ling sah diu bo chu. Bible chang khat sim leng na. Hebrew bung 12 chang 11. Gimbolna jouse hi apat le lungnopna hipoi, lhasetna hibou ve. Ahin, chutia gimbol a um ho ding chun, aga lungmon umtah chonphat asoh jin ahi. Pathen in hiche Bible chang hi camping a um ho jouse, ka naote ho jouse a ding Pathen in bohpeh u hen lang na. Hiche Bible chang chu, ka gel leu chun, koi hin, wan nei tai kati na na. Hiche nangho a ding ahi. Hiche Bible chang hi, kan dei dan ho in a ko na. Ka naote ho hi Bible chang, Bible hi um chu na tamtah na, Genesis a pat Revelation. Chusunga khu Bible sim jou lom bol na chang. Hichu, hiche na na dinga chu, tunia kan sei, kan dei dan pen ahi, nangho jouse a dinga. Hijeh chun hiche Bible chang hi, na ki note down lou, na ki note down thei lou na tua. Hebrew 12:11 ahi. Camping a na um ding jong le, lekha na kasim diu jong le. Ana sim ji lou chu ka deisah na Hebrew 12:11 chu. Hiche Bible chang chu na sei pen le. Tua na genthei tah nang pau na, jingkah kitho hahna sa ham, ahilou ahile, jan a kideng pa le na tiu ham, ahilou ahile, akipotdoh kha poi na tiu ham, na, ahilou le, dal me kine ne jing, havai me kine ne jing, me kibang bang jing na, bu tui poi rasam hi jing tiang na sei mai thei u na. Aban le, hiche lai mun a hin um jong kom chim e, kei lang ka ngai tap ve, ahilou ahile, numei di sa ka sei kilou ahile, jan a light off na, kong ko ham jan a kia poi, light off jou a kap jong nam diu. Ei nu na ngai ji wa na. Ka nu ka ngai ka ya mi chen. Nam diu jo, ya jo na. Aji jo keiho, jo siang, sai mun a ya. No, ta bang bang a ya, ni experience ke na. Ka sei bang a ko ni experience ke. Na jo si ke so ke. Chuna bana lam chun. Sang hi, apa na pa hin na. Iti ama hi, iti ama hi, nangho dinga, apha hung hi thei dem ti kan sei diu jong, athu na man diu. Chu, na man uva le, nangho dinga kan apha ta chu. Ahivanga, athu man lou lou chu apha apha kit na. Chu hi Sir Sang line na. Ama a line pa chu, ati pa hi va le. Ama man pa chu. Keiho jong khat ve, abon uva, athu ka ngai, ka thu ka ngai ba lou, chu le. Ka pau na ngai pui chu la. Ka sei chu lou ding a ni le. Sir Sang jong tua hi nang boi na le, sei sing bai ta chu. Tukum a mo hi, ipi hi, ei lungpong kha thei ding ahilou le, um chan u hi, ahoi dem, ahilou ahile, kha ngai a pan diu dem, hello ka hin, hi, mi kichih pa in jong le, kha ni sim dem ti hi, avet vet jing chu, asei chu ding a, avet vet jing lai ta, tu lai ta na, avet lai ta hi, nang jong, hoi tan le, discipline na hoi pau chu, Sir Sang ko mai so, le na, le sao, le na, aban le, bu na ni u jong na, atui lou a jong, sir, atui tat te na, atui lou na. Sir Sang mo jong, Sir Sang mo jong, student hoi, one eight time. One eight time, ja kong pan bangin, kuma le one eight time. Ja ja ka pi de. Salary, camping sunga one eight time, salary yo sia na pi se lai so. Isi chan ya to kha yo ma ya. Sia so, alai hin ba le. Asei nom hi dia chu, alung na tu uva, athu na mon uva le, nangho dinga, a pha ding ti kasei lou na. Kahin la nangho dinga, Nangin, nahon, alung natu lou a, nasi sa sa jing a, nalung sa sa jing a, mol nalap sa sa jing uva le. Don't hope for anything na, ma kana, asei lou nung he. Chu, asei ki ven ngai leu chun na. Ko lo thao le, aga ni ha ke ta ta. Chu ran chu, jang jang ke ke ni jang le, ai ding an chu, la ho, dei ga na di ka di na, ta ko ta ni chi ko na, ta sa la na. Ko nung ke yo. Kasei ma ke ma thu ka mo mo vin, ko pa nung lan ka che na. So, tukum a ho hi, na mi lu ka na hi le hen, ya ka na chi che ka le. Aji chu kan chi. Pasal ho ka le. Pasal ho ka le 90% le. Aji chu Assam, Assam lo ke ka hi chu. Assam le na. Isa la kisei ma Assam kom kiti tak tak chu mi chi. Na. Ta chu, ta hin, sa han nang na. Ai lo ai le, koi tu pha, sa sei, ni ko min sei le le le. Assam sao ti chu. Ya ka sim lai Assam sao ti chu. Min jong ta ma mu ko chu. Ya chu, Assam chom na. Assam chom ti chu. Min chi ngai ya jing tu la. Ya chu tu ko ma kem ti ma mo le. Appreciate ma ma jing le na. Ti ta bang Assam chom ka ai ko na ma le. Keima, nu pa ko in te pa ko in, personal na. Na ko to ya, na de le me to ki tau na, ko lo bi. Jong le chi na mu sung bin ye kan sung sung bin. Chom ke sung na. Sam ki ni sa ba sa. Na te ka ko se ni. Ye kan sung tau na. Ye kan sung tau be. Sa ma sa le. Ye su te te chu. Ta ya. Ni kun le mi yong chu le ji tau le na. Ai ga ji to de le lung ni lo to. Ai um dan le ji tha na. Ga ji te te. Chu ya te ka ni na. Ji na ju ka. Second khat ta na ju khel chun. Da ti le chun. Na, ichan he berem na. Chi na ju khel chun. Na le kha chu na. Chi ju kha chu mi na le kha chu ta chi na chun. Sam ta hian nan de. Na. Ti kha sei kin ka tin na. Nu mo bang sei kin lang. Chi ba fe fe lang na kan sei lang. Hiche kan sei lou ding ahi na. Ajeh chu, hiche point hi ina kan gel a chun. Sei ding ham, sei lou ding ham ta kan gel lai ta hi. Sei ding kan gel lai na. Ajeh chu hiche a tuna hi nangho, nangho nang kikho lou ka dei um, ka dei mama jing in. Keiho camping kahung mun uva hi na. Koi koi ham kikho ka sei lou ding hi na. Mi a kingai jong ka mu uvin. Chule a kilungset jong ka mu uvin ahi na. La, choi khat cha ka chung poi um. Lungset dan bol le na. Hiche chu nangho jong pa hi, sapa ma sei ji sapa le. Jongle, lungset dan na, ma te ho. Hiche nangho te ka, khat le khat ka kingailut, ahilou le khat le khat dei ko na. Numei hon pasal ho ka, dong ma dinga ka dei na. Ahilou ahile, pasal hon numei ho dong ma dinga ka dei ho, lungset dan bol le na. Na bol la le, ka nom ding me ji le. Akang lou ding kati pa chu time waste jing e na, waste jing e. Hichun bol hi diu le na, ka chom lou ding e, na to lou pa le, kikan tho tho le. Le kikan lou ba na, kicheng chom hi le pa. Ka hi le ta. Ajeh chu, ichalai, nam da sung ba le, na hung lou nau hi, ti ham ja hi le. Lekha sim ding a hung nei le. Ijeh chu lekha ni, first ke na, ijeh na u te hon jang sei tau le, na hung ding na sa na. Pa pi mama jing le na mo, hung nei ta ta, koi ta na sei tu le. Lekha hi na koi ding le. Ka ja ta mo bo. In kuti ho, in langa pat na, tua hi, pi gel lou, tua gel lou hi, madang hi poi. Ka chapa, ka chanu hi, adam jing na dem, ya, ya, mas pen a gel na. Ka chapa, ka chanu hi, adam jing na dem. Ahilou le, aumna mun kho kitup na dem. Ahilou ahile, oja hovin, warden hovin, alungset jing na dem. Ahilou le, amo kikah hin, kingailut tah in um jing na diu dem. Ahilou le, lekha sim nau ba hin, boina nei ding dem. Tah in gim tah in gel gel jing u. Tah in langa hi lekha lai nang na sim nau ba hin, ka cheu in langa ko. Nangho a dinga hi, jingkah le ha, taona len dia lou jing u na. Pathen ni gel poi, ahilou ahile, ipi kitop ni gel poi, taona len dia lou jing u, mai ta ma ta. Hichu sumi liu pen lang, ya chu nangho jong chalai mana hi, kingol sah thei ni ko na. Hiche lai a dinga hi, warden hi, Sir pa, Sir Thangtolai a Sir pa, amin vang gel poi, ni jong le amani, lungset tah in ja ko jing lang na. Bible in, Pakai, nanu napa thu na, hichu chon ni hi, leiset chunga na pat thei a, na hinkho sotna ding na ti. Hijeh chun nu le pa ja ko ti hi, Mihem a dinga hinkho sotna ahi ti Bible in asei in na. Bible in hinkho sot kiti hi, hiche hinkho sot atina ban a ding asei nom ko em tia hi. Lekha nasim nauva jong hi, nangho a dinga jong, phat khat teng le nalolhin sah uva hung pang ding ahi na. Hiche laiya, in langa nu le pa nanei bang uva, hiche lai mun a nahung sim uva hi, nanu napau chu koi ham tia le, hiche lai mun a, oja ho jouse na, laiya, warden ho bou hi poi, oja ho jouse, teacher a hung pang ho jouse, chule, teacher a pang lou na, ga te mi mi hung, hung mi su ding hi, amaho jouse hung khu, jabol a, khoto a, jana pi a, jana nei tah tah hi nu le pa tia, nahoupi ji diu ahi na. Ajeh chu, nanu napa, ahilou le lai mun a dia, nanu napa, ahilou le sir sang ho, teacher ho, oja ho jouse chu, naja lou ahile. Itobang in lang chu lekha chem in lang, itobang in hat in lang, itobang in chem in lang, itobang in mel hoi hih jong chun, achaina chu, nalosam thotho ding ahi ti kasei lou ding ahi. Nalolhin theina dinga chu, sir sang thu naman ngai e, ahilou le oja ho thu naman ngai e, navetup ho laiya, teacher ho jouse thu naman ngai uve ti, kasei lou nom in, hijeh chun, nangho jong thanom tah in hung pang uvin lang. Lekha nasim nauva hin, lungneo hih uvin lang, chuteng ahi jongle, palanga nahung doh teng u jongle, phat khat teng le hiche laiya um chim uvin natin, um um hih jongleu chun, phat khat teng le nahung potdoh thotho diu. Ajeh chu abana bana kichal ahi na. 11 nasim diu, 12 nasim diu, BA, MA bana bana hung chal diu. Chuna dinga hung point khat, tua hin kahin dalhah pha nom uvin. Hichea kahin sei nom chu ipi ham tile na ngai uvin lang, hiche koi a poimo ahi. Hiche lai mun nadalhah teng ule, Pathen lungset jal a class 10 nahung pass uva le 11 nasim diu ahitai. 11 nasim phat ule chun, akimkhat ule chu, TK a nakai diu, akimkhat ule chu Don Bosco a nakai thei u, aban le hiche laiya Revana nakai thei u, Rengkai nakai thei u, aban le hiche laiya Tuibung langa jong school tamtah um in na, athah thah jong um in, hiche ipi school chu hijongle government hen lang private school hijongle, ipi school a hung kai ta jongleu chun, kasei nom pipen chu ipi ham tile, kolamai kimu teng ule hin, lungset tah in, akihe khalou in na, um pou te kati nom in. Hiche hi, thil khat keima life experience tah kamu khat ahi a chu kadei lou, adei a chu na kahin sei lou, nangho koma. Hiche ahung lhung lou mai ding ahi na. Koma, ahung uva chun, koma mo chun senior ho lai nung ho, kilhouna kanei lou, tamtah kanei lou. Hiche thu hi kasei lou le kahin dalhah pai. Ahinla, tu koma hi nangho jong Pathen lungset in ahung pass tauvin, sir pass kadong in abonchauvin ahung pass uvin na. Kakipapi uvin amaho jong, jongle kakipapi na bana chun, amaho chunga thil kadei lou khat ahung chu ipi ham tile, lampi lah a kakimu teng ule na, kihou lou ang, mi kahoupi vet le chun, mi thu katong ang kasei ding ang chu kei ban chun, tua hi sir sang bang kei ang chu, sir sang hi houpi nom hih jongle, akoma katia, sir, sir, sir katia le chun, kidon lou, kisa, akihou lou kahi ang kasa na. Thu chu, tabang a chu palanga jong chu, i junior khat chu, i naopa, i naonu banga kan gel le chu. Ani ga houpi got jongle, exam bol nom nau, ahilou le nalou nau, ahilou le, tua hi school na kai em tia chu. Happy New Year ti vang a, houpi got le chun. Mi, dia akisa um ta chu, het thim va. Ile le nang pa ja school kisa um le het na. Ahilou le school hoi a school pha. Akai chai a chu la, kisa um het na. Khat chu, chu mi ta, chu chu ta. Chu jong le, no, koma naote ho advice ni chu. Hiche ibol lou uva le, hoitah um ding ahi, kati nom na. Ajeh chu chulai mun a, school a keikhom nauva hin. Keiho jong, chulai a hung ding kahi jeh uvin, ucha bang hung kigel uvin na. Keiho hin ute bang kigel uvin lang, nasam tah kahi mai thei u, nangho mi le dinga sema thil pha kabol lou jou lou mai thei u. Umchan a jong, discipline a jong, ka umchan u jong hoi lou mai thei na. Ahilou le kaham dan uva jong, imacha jong chi thei kahi lou mai thei u hi. Ahilou le chihna chihna ma kanei lou mai thei u hi. Hijongle, palanga kimu teng ule, kinai tan kimu teng ule na. Ahi ban le, khat jong kahin sei kit nom uvin. Hiche school nadalhah teng ule, lungset tah in najo teng uva ahile. Hiche school dilna pa hi na. Keiman tunia kahung bol pau, lungset tah in nabol thei diu va le. Ani bol teitei uvin no. Ani bol uvin no, ani bol uvin no. Nabol bol uva le thil hoitah ahi ti kasei doh nom in. Ajeh chu, hiche school hitia iga bol, hiti mi le ji pau le phatchomna tamtah um in. Phatchomna tamtah um jongle, kasei nom pipen chu, nangho dia kasei nom pipen chu. Hitia school hung visit teng ule hin. For example a chu thil neo ken hung sei uvin. Tuin ka chu thil kaga cho cho, api ho, ahilou le cho, ka neo neo ho, ka cho ta le dukan a, dukan nei pan pi se, boi, ipi ding ham, hoilai ding ham, ahilou le, hoilai ding ham, leu ham ti chu kei pa ma. He u, hiche thil kahung cho ho hi, license jong a, kahung pan ding nau hi, camp chan lou nau hi, a chu tukum camping ho, ka ga ve tu ni hi, Ngailut na jal a chu ka kalson uva hiche neocha chai a ka ga pe uva. Ngailut le san le school ngailut le san a ka ga pe uva ka ti le chun. Ka ti a le chun. Ama vang chun a pa hin bol hoi ve ti vang chu sei poi. Ahinla lungthim a chu ipi gel ding ham. Lim ka ina chu. O, chuti school bang hi, jui thei ta hi lou le. Hiche batch ho hin abol ho hi, ahoi hi chu. Tua hung ho hi, mi phatah ahi ve. Ahung lunggel chu ta ve, chu lunggel uva, agel chet ve na. Chuti bang nangho chunga jong hung sei na dingin. Hiche school hi doh sang thei na. Nangho jong, hiche tabang ho hi, hung gong uvin lang. Keiho sanga hoi jo hung gong uvin lang. Nangho jong hi, keiho sanga hoi jo ding nahi uvin na. Polam nache ding u le, numei ho chu, parlour a lut jong tamtah nam chu uvin na. Le, pasal ho jong bike ding tahtah ahilou le, gari man tamtah tah hi le le nam diu hi. Hijeh chun sum tamtah nei diu ka tahsan ahi na. Hijeh chun tunia api kihon, api mei mei kan choh pau hi, nangho dinga hom mei thei na. Hom na sao pa le, nangho ahoi, subject na bou ka sao. Tunia api khat bou hi, te khat bou hi. Just one and a half te na hin, class a jong ko hin. Nangho, page ni, page thum beh ani, ani gong lou tong ho. Camping a ho. Keiho phat le khat, khat, khat kani o hin. Asit ta ve. Tukum camping a ho hi, keiho tabang, keiho kani sit bang vai a mo na sit te ve. Ni ni beh ni te ve. Page ni, page thum beh cho te na ti lou na. Ahoi chu na bu bu te na. Hita na bu te mo le. School hi, hung lolhing in ten na, camping a mo jong chu, lekha sim jong chu, hung machal diu. Mi tia dinga tua hi, la sei dinga chu, tukum bel uva hi, Saint John sei, Saint John School sei siang hi, mi tampi ken jong kahet amin, la koi koi ham a sei doh pong kati. School sei siang hi tampi um ahi, ahinla, achoisang tampi um ahi. Hiche achoisang la chu, eiho jouse hi, kei jong khat kahi. Hiche a chu, hiche school i doh sang thei na pen u chu, thil dang um pon. Practical tah a i toh khom thei nau chu, hiche lai na hi, camping a um ho hi, i ga vil jiu va. Hita chu i ngailut nau jal a, chu neo neo sei khom pi uva. Tilkhouna chang khat chang ni jong le, i ga sei pi jiu va le chun. Hiche school hi, kum ijat khat jou le, hiche lai tua hi building line khat bou um ahi. Jou le hin building, tang le, building nga, li nga, the poi lang hin kile li lang, sei hin na, sei thei lou. So, jouse pa kingai hin na, school support na jal a chu. Kum khat le, kum khat le na kiti chu, doh sang ngai na, school kiti chu. I doh sang thei na jal a chu, school hi, i ngailut le san na jal a chu, ni le doh, neo neo le, ni kiti na. Hichu hin tin, tua hi a khantouna tamtah kahin tao ding jal a chu. Hung lou va chun, computer lab ho jong ka veu uvin, ahoi thei mama jing na. Hichu keiho kailai chu umlou ahi na. Tua hi nangho hi navang pha uvin. Computer a jong, taxi view a. Hichu ahi na. Hiche computer, nahin thang mei mei uva hi, nalungthim uva hi, idea tamtah nahin nei ve diu ahi na. Chule, lekha lama jong, nalunglut nau jong tamtah hung um ve ding katahsan na. Chua chu, lekha kasim nauva hi, tun chu tan pang uvin lang. Keiho sim lai chun, chu computer khat chang pon na, tua sim ho hi navang pha uve kati nom uvin, lekha kasim na diuva jong computer jong nanei tauvin na, hichun anom tan pang uvin lang, sei banga chu pan a kimu thei na, ngailu jing, ngailu jing, um uvin na. For example a chu, keiho hi, bai keiho jouse hi, pan a kimu thei na, kan het talou mai thei na, na chu, for example a chu na, kan het lou mai thei ta chu pan a pan na het banga, ani chu kan khat, kei khat na khat na kei ji ya na, mi na la chu. I kei ting kan kei hon, example a kan het pha uva le, nangho nahet uva le, ngam tah in nei approach tau uva. He u he nau le le, chun kei bol ta kihou tin na. Hichun le, ale khat, i kei chun tu le diu tin. Hichu tunia i sei doh nom u tin na. Mi na jal a vang chu, hi lam a le chun, Pakai min ngaidam u hitin. Hiche thu, tamtah i sei doh lah uva chu, chang khat chang ni beh na kachom diu chu na. Hiche thu tamtah um lah a chu, thil hi point tamtah kahin mix e o. Ajeh chu, mi tamtah na mu uvin, lunggel tampi keng jong um diu ahi. Hiche point tamtah kahin sei lah a kona chu, point khat beh chu, nangin nakimat kha, nalekha simna chu, hiam, nangin kipu uva lou, nang pansa kha uva lou tia. Point tamtah kahin lah kona na, hichu hin tin, ngailutna jal a, ngailut vang jeh a, phat neo khat, hao diu a kahin lah na, kasei thei lou ma le, lungset tah in, naote vang nei ngaidam uvin lang, kasei phat chang khat chang ni beh ama hile, Pathen in, nangho jouse nalekha simna uva, Pathen in aboh u hen na, tukum koi jong nati teng uva le, nang lolhin theina diuvin, Pathen in aboh u hen na, atheina dingin, board exam bol a nache phat u le na, nahilou diu khat chu, Pathen a khat nang khat, Akhat na koi tang ko. Hiche kum le Pathen koma tan ka lang lo lam. Nei le kha bang chu. Na het mai thei chu, ahilou le, na het lou mai thei chu, ahivang. Pathen koma au bou bou tau. Na, Pathen koma, Pathen tuni, for example a chin kai tai. Tuni geography ka bol ding. Tuni social science ka bol ding. Tuni One English ka bol ding ahi. Hiche a ding ka jih ding ma hin, nang damtheina neipen. Kei themtheina jih, themtheina neipen. Tao bou nang le chu. Helou ho jong na, exam a thou ding le, jih ding pha kinei beh ta, na, Pathen in nang bol thei chu. Miracle na, kidang um thei chu, board exam hi, luck nang chu vang. Ya chu, luck jong hi a, athem mo koi, athem mo ki nung ne tao. Lunglen tah taona mong veng nang chi le, na. Nang le enjoy o. Ne ba, ne tao na. Lunglen ba le ma chi le ta, ne ba. Lunglen tah chi tao. Athem mo ke na lunglen tah chi tao. Ne ba, taona bang thei tang bo. Thei chu mi ne tao. Pathen in asumil lou ding. Chulai a, ni nga na mu ba ni. Khat ho na bol jiu ba, boss no. Khat ni na ni hong jiu ba, si man man jiu ba. Man jiu ba. Ha, ko ni ya. Khat na man jiu ba, ni ha, ni ha. Ni jo ba le, fellowship ni le ba, pa na chan ta ko lo. Se ba na ko na. Ko to tan, chu na boarding mu le na. Ko tan men te ji tong ko. Yam. Dom, ne kan table nong na he jiu na. He pa na limit ta na. Kan ja bol ta na, Pathen ja bol ta. Pathen hou na hi, na hi bol na. Ta ding chang ta man na, Pathen thoi ta na. Chu he, ka kipa na.